La election nang le populati alang le tum hede ka cecar lo la so tak je rat tum same sol tu warang salami pop penceng nok same parpo salami pedak la so tak nang PCP la latum election nang lo bolotan ke tuwar alam cak bang latum cecak pi khangjang kedam tang la MEC election na phang na mi pobhataro alang li along rong atok anu dam ta tuwar mi lang bang ke nang padorgi usi alang ni ke cecak seta kedam tang lan lada Himonto Biswa Sarma dak botharlang solong wangset la amsoi tu dak botharlang su lapen lapu tenglang la botharlang su tu lapu amtring kecileng tawar lahe tawar mangke before Durga Puja besebu Durga Puja phang si patang depo bese Dr. Himonto Biswa Sarma dak kining jitekang lapen hola sohut CM tulang mo hangta dolo lapen akahe pobhatno tarota dolo lasu ajoine bensi rara tum Probatan taro pan burki bigi pahai la heya towara joni bensi tata non nengkan hini pleng dupo nengkan hini sip pleng erlo yo la non la so transang aphang nengkan po trans mang lage selam le khangjang lo la non ala tramta selam le pin khangjang la mon tu anda lam chap pin andi chapa pleng pela age hai probatan taro I age hai probatan taro phansini mi pudamang kokpo alang li inut lake alam dokchot lam ningji thekchot la pen alang li jipuge mithangara pancing honpik puselang li bang atumta kacithan BJP worker tum lasi laheloma te alang li rat phang kaching hon laheloma alang li homosti ke chelang laheloma alang li amithang homosti paching tu development ke claim laheloma alang li nili pobataro phan ka jugang tumage athema non BJP ke cari ke ningkan ha central bank langdamu bedang ke 2014 ang ke piningan ke ningkan nerkep pling elo 8 years pling elo te laso towar 8 years nahi ma ka kasilam laso towar laso scheme ke ding 8 years nahi ma ningkan nerkep nahi ma labangso atwa kasilam phan lasen ni ligi pukang tumang ke BJP asong tum ke lake alam dokchot lamchak pichot lapen latum ke mithang rong development po phan ke latum ke thang asai da ding ke latum ke claim ke Kasi BJP Ratcharia song atum ke ilitum pamupen ilitum Franjos tame thanlo alang litum ke lamchak chot KCPG non MP election aprang sitame autonomous state tanang pipo buta nang chak lepo towar nang semarpo buta nang chak lepo hem suta don tin nang pipo buta nang chak lepo sikame laso alama bangke ilitum non apong ke rada tum sitame laso alama lo bangke ludun le det nang poko sibiling dan bangke ni bollo lapen la BJP asonga son jong si do bomlang pulo te ilitum akar biat ke mate kinglong aswa ke panti pawir chok ya bigi ke comment ne ani tala timo bangke iri relo lasi non ki bang jelang MP election lo ngabangke ilitum dak kardian long arat pe lo lapen dak duaram la constituency arat sedame matha ini cerot trut sedonang koje la BJP arat ceria songa panke kipon pe sedak te ilitum direct ke kimalapen kupuson pense kapre arat ceria song pawang pe ilitum mesen atumon ke pajap te gima hala sobang